So, welcome everyone to this week's Jim Street live webinar for our Japanese community. 皆様、今週のライブウェビナーにご参加ありがとうございます。Now, as usual, I'm very happy to see you, and today I'm particularly excited to host this starter webinar for you because today we're going to reveal the new positioning of Jim Street towards mixed reality. 本日も初心者ウェビナーにご参加ありがとうございます。今日は特に私は楽しみにしています。というのも、本日は私たちの複合現実における新しいポジショニングについて話をしていくからです。And of course, I highly appreciate that you made this a priority to set the time aside tonight to join our webinar over anything else that you might be doing as well. そして、日々の忙しい中、このウェビナーに参加するために時間を空けていただいたこと、特に感謝しております。So it's going to be my job in turn to make this a valuable hour for you such that you will say, okay, it was worthwhile joining this live webinar. この参加していただいた皆様に対して、その時間が価値があったものだと思っていただくために私たちも全力を尽きさせていただきます。Okay, so the first thing that I want to talk about is past trends that have already happened. まずは、過去のトレンドについて話をしていきたいと思います。So this is just to prime you, to make you conscious about the fact or remind you of the fact that many of us, including myself actually, have possibly missed most, if not all, of these past trends that we are showing you here. 私自身も含め、私たちの多くは今までのこのような大きなビッグチャンスを逃してきたと思います。Knowing that Bitcoin's recent all-time high was at $69,000, would you be happy if you were able to turn back, and go back in time to pick up some Bitcoin at 10 cents back in 2009? 最近のビットコインの上昇もあり、最近では$69,000の価値を到達しました。そういうことを知っていたとしたら、ビットコインが始まった初期の方に数十セントの価値でビットコインをもっと買いたかったのではないでしょうか。Same goes with the Metaverse and NFT trends, as well as AI that's, right now still going on. But usually the broader audience, like you and I, tend to show up late when it comes to positioning ourselves within these new trends early on. その他にも、非代替線トークン、NFT や人工知能などのトレンドがありました。しかし私たちの多くはこのようなトレンドによく、乗り遅れ、参加するのが遅れてしまうのではないでしょうか。So now we are seeing mixed reality starting to show up on the horizon as the next possible trend, and we want to ride this wave, and we invite you to join us on this journey. これらのトレンドに引き続き、次のトレンドとして複合現実が注目を浴び始めています。この次のトレンドに私たちが乗り遅れないために、どのようなことができるのか、もっと話していきます。So imagine you could be among the first to invest in a new era of real estate, one that combines the real world with the virtual world. 現実世界と仮想世界をつなげる新しい不動産に投資する最初の一人になる可能性があるとしたらどうでしょう And therefore becoming a part of this new trend of mixed reality. そしてこの新しい複合現実のトレンドに参加できるのです。So does this sound interesting to you? Then let's jump right in. 興味をそそられませんか？では本題に入っていきましょう。So
Here is our slogan. We unite the real world with mixed reality. And today I'm here to show you how that's going to happen and how you will be able to participate in this new trend. 私たちはスローガンとして、私たちは現実世界を複合現実をつなげるというスローガンを持っています。この世界に参加する方法を説明していきます。And with any objective that you're going after, it's always a good idea to set yourself a high goal that you are striving for. In our case, this is to reach 1 billion users to welcome in our immersive mixed reality world. 何事にも大きな目標を設定するのは大切なことです。私たちの目標は10億人のユーザーをこの没入できる新しい複合現実の世界へ迎え入れることです。And of course, we would love to invite you to also be a part of this journey and join us here at Jim Street. そしてその度にあなた方も招待します。Now, there are always two options when it comes to new trend. Option number one is that you accept it, right? And you ride the wave with it, surfing the digital wave of the future. 新しいトレンドが来るたびにあなたには2つの選択肢があります。1つ目は適応するということです。Or the second option, as we've already discussed, is that you miss these new trends to find yourself looking back in hindsight, wishing you would have joined earlier on. 1つ目の適応するという選択肢の他にもこのチャンスを逃してしまうという選択肢もあります。そうすると、今までの他のトレンドのように大きなチャンスを逃してしまったと後から気づくでしょう。Now, of course, everyone is free to make their own choices, but we are here to invite you to join us in choosing option number one. 皆それぞれ自分の選択をすることができますが、私たちは1つ目のこのチャンスをものにするという選択肢をお勧めします。Now, imagine walking around a city. 街中を歩いているのを想像してみてください。And you have an app with you on your smartphone that will give you the best advices and offers for a free shirt, for example, or a free coffee, as you can see here, whenever you're nearby such a place. シャツのおまけや、無料のコーヒーなどをその店の近くを通るたびに、様々な特典をもらえるアプリがあると想像してみてください。So as the provider of such an app, of course, it will be interesting for the businesses that they can place their offers here, as well as for the users who will get these advices, who will be notified about such special offers. ビジネスにとってもこのようにチャンスを広告をどんどん提供していくという価値と、利用者としてもこのように特典をどんどん、手に入れることができるというメリットがそれぞれ存在します。Now, what already sounds like an interesting idea, and actually apps like these already exist. However, we are now going to add another step to it, which is mixed reality. これだけですでにとても興味深いと思いますが、それに新しい次元を、複合現実という新しい次元を加えます。So let's go with this example here on the left. So you're nearby this coffee store, and our app, you get the notification that, hey, here you can get a free coffee, and thus, you make the decision to go there and pick it up. この左下の例を挙げてみましょう。ここではこのカフェの近くを歩いていると、ここで無料のコーヒーをもらえるという通知を受けます。Now, step number 2 that we're also going to offer our customers as well as business providers is that when you're there and you have enjoyed your free coffee, maybe you've also bought a second one or a cake to go with it. So this is how it becomes interesting for the local businesses to advertise in our app.
And when you're there, you will also have the opportunity to put a second layer, mixed reality version over the actual location where you're at. このように通知を送ることで、このカフェとしても、広告機能があり、いい機能なのですが、そこに新しいアプリを使うことで、この現実世界に新しい次元を加え、複合現実の世界を体験することができます。So you came here to pick up your free coffee. That's what it looks like, in the real world. And now we united with mixed reality. You pull up the app and it's going to add the mixed reality second layer virtual world on top of the real world right there in front of you, providing you with additional offers. この現実世界の中で、コーヒーを無料で受け取りに来たのですが、このポケットの携帯を取り出し、アプリを使うことで、この現実世界のカフェに新しい次元を重ね合わせ、他の店を体験することができます。So here's another example to illustrate it to you. Look, this guy is standing in front of a fashion boutique and he's pulling up his smartphone to add the mixed reality version on top of it. And there he may explore another virtual store that gives additional offers to him that are not available in the real store right there. これは次の例ですが、セレクトショップに行ってみました。そこでポケットのタブレットを開きのアプリを利用すると、この現実世界のセレクトショップに、別のお店が重ね合わせられます。そこではまた別の現実またはデジタルの製品、そして報酬をゲットするチャンスがあるのです。And I'm sure you can already imagine the endless opportunities that come up by being able to add, mixed reality and unite it with the real world. もうこれだけで、この複合現実の世界には無限の可能性があるというのが想像できるでしょう。Now, we're not limiting ourselves to, to the real world locations and adding mixed reality layers on top of it. You will also be able to project virtual buildings into the space in front of you and actually access them and thus access the products that are offered within these virtual buildings. 私たちは現実世界の建物には制限されていません。このように開けた場所に、仮想の建物を映し出すということもできるのです。And right here, we have prepared a demonstration for you, the first prototype that we have already developed to show you via the example of one of our mixed reality portals how this is going to work for you. それが実際にどのように働くのかというのを、このプロトタイプを使って見せていきます。Now, right here, let's watch Ia, one of our visual effects experts, how she's going to enter the mixed reality portal. ここで、私たちの、映像のエキスパートがどのようにこのポータルを使うのかというのを見ていきましょう。So you're going to see her pull up her smartphone, and as she walks forward, on her smartphone screen, she is going to see the portal open up, and by moving forward, she will be able to move inside the building and even look around and interact with the virtual environment. 彼女はポケットにある携帯を使い、このアプリを使用し、その画像の中で、彼女自身が歩くことで、この映像も、変わっていくのです。So let's watch it together. You can see how the portal opens its doors. ポータルのドアが開いたのが見えますでしょうか。And now she is walking inside and she can move around inside as if she were in an actual building. However, it's happening virtually. 彼女は現実世界にいますが、この携帯のアプリを使用することで、
この仮想の建物の中のオフィスを体験しているのです。So this is a totally new virtual reality or virtual real estate market on top of the existing one, but with a lot of more benefits. Isn't that amazing? これはすでに存在する不動産に付け加えることができる斬新な新しい仮想不動産の市場です。すごいと思いませんか？ Now, but we are here to show you that we have even more possibilities than that to offer. それ以上にもさらなる、可能性があるというのをこの例で示していきます。Imagine you're sitting with a prospect and you want to demonstrate the virtual world being projected into the real world. How would it be if we could provide you with exactly this opportunity? デスクで仮想空間の世界のお話をするときに、これを実際に見せることができたらどうでしょ So check this out. う？これを見てみてください。You will be able to project our virtual world right there into the real world in front of you using the device that you already have, your smartphone. すでにあなたが持っているスマートフォンを使って、このように仮想空間のものを現実世界に映し出すことができるのです。And again, we have a little prototype demonstration for you. Again, here is Ia, and she's now going to project one of our business partners' virtual buildings into the space in front of her, and you're going to see what it looks like on her smartphone screen. 彼女がまた、携帯のアプリを使ってパートナーの建物を、見ていきます。So here we have animated the building, and this is what she actually sees on her own smartphone screen. これが実際に彼女が携帯の画面で見ることができる世界となっています。And you can see by moving her phone around, she can actually look at the virtual buildings from all different angles. このように携帯を動かすことで、この仮想の建物を違う角度から見ることができるのです。And now, let's take it even one step further. It's great to show it to you in a video recording, but how about you try it out for yourself right now? このように画面録画を見るのも面白いですが、この QR コードを使ってあなた自身で試してみるのはどうでしょ Now, you would need a second smartphone at hand. So if you're using your smartphone right now to access this webinar, see if you can get another one. このウェビナーに参加するために携帯を使用している方は他にこの QR コードの読み取りに使える携帯があるかを探してみてください。Exactly. And once you got it, choose one of these QR codes, scan it, and open the link. その携帯がある場合、この QR コードを開いて、携帯で見てみてください。And I have prepared it here to demonstrate it to you live on my phone. 私の携帯でこの QR コードを開いて準備しております。So right here, you can now see I have scanned the LBank code right here, and that's the AR prototype app that I'm now going to show to you. 彼はこの L バンクの QR コードを開いて見せています。By the way, just to avoid any confusion, the terms augmented reality and mixed reality actually mean the same, so we're using them synonymously. ちなみにですが、この拡張現実という言葉と、複合現実という言葉は私たちはどちらも同じような意味として利用しております。Okay, just so you know, sometimes you may see augmented reality or AR, that's the short version for augmented reality. This also means mixed reality, which we're talking about here. 拡張現実の略として AR という言葉が使われますが、
それも私たちが本日話している複合現実と同じ話をしています。Now, those of you who meanwhile scanned one of these QR codes and you also opened our AR app, now where it says click to activate AR, please tap on it. この QR コードを開いていただいた方は、この AR が見えると思います。そこの画面を押してみてください。So that's when the AR app opens. 今 AR のアプリが開いております。And as you can see on my phone screen, I am now projecting the L-Bank virtual building right there onto my desk in front of myself. 彼は今、このアプリを使って、L バンクの、仮想の建造物、仮想のビルを彼のパソコンの上に映し出しています。And I'm moving my phone around the building and you can see how I can view it from all different angles. 携帯を動かしていますが、このように、建物を違う角度から見れているのが伝わりますでしょうか。Now, of course, this is only one way to project the virtual world into the real world to demonstrate mixed reality. And later on, as we've shown you in the previous example, you will also be able to access these buildings via our mixed reality portals. これがこの仮想世界を現実世界で体験する方法の一つとなりますが、これ以外にも先ほどのポータルを使った方法で仮想世界を体験することができます。And I can even move the building around here. この建物を、動かすこともできます。So yeah, I would say that's pretty amazing what's already possible. Wouldn't you agree? 彼はこの機能がすごいと思っています。あなた方はそう思いませんか？ And keep in mind that this is only a prototype version. そしてこれはまだプロトタイプのバージョンであるというのも、覚えておいてください。All right, so let's move back to our presentation. Were you all able to check it out for yourselves as well? 皆様、試していただくことはできましたでしょうか？ And if not, hopefully I was able to demonstrate it, live to you how this works. ご自分で試せなかった方も、ティムールが今実践していたのを見ることができたと思います。Now, moving forward, if this all looks like it's just science fiction, or is this something that is already real and has already been done in the past? And if that's the case, wouldn't it be amazing for you to see a proof of concept? これらはただの SF の世界のお話なのでしょうか？それともすでにこのようなものは実在しているのでしょうか？証拠のようなものがあるのかを見ていきましょう。So right here we have exactly that. その証拠が存在します。Okay. Online shopping has become a major phenomenon in China. But when it comes to grocery shopping, people still prefer the traditional supermarkets. This is Carrefour, with 220... Actually, I'm going to turn off the sound. So this is a video showing us the example of Yihaodian stores, virtual stores in China. この動画は Yihaodian という中国での仮想のスーパーマーケットがどのような仕組みなのかを見ていきます。Now, Yihaodian is an online grocery store, and they're competing against the traditional brick and mortar grocery stores. この新しいお店はオンラインストアとなっておりますが、そのライバルはすでに存在する現実世界でのスーパーマーケットになります。And it turns out that most people still prefer to do their grocery shopping the traditional way. 多くの人々は、お買い物はスーパーマーケットで今まで通り行ってきました。
So right here we can see how they found a solution to offer their audience or their customers the real world or traditional way of grocery shopping and still selling their products from their virtual stores. そこで彼らは今までと同じ方法で買い物をしつつオンラインショッピングをするということができるように考えました。And there you have it. This is being achieved by projecting the virtual stores via mixed reality into the real world, allowing people to walk inside and do their grocery shopping, even though it's happening virtually, but it almost feels exactly as if they're there in the traditional way. これは現実世界に仮想世界のお店を映し出すことで、現実世界にいてもオンラインショッピングができるという体験を現実化したものとなります。So wherever they are on any public place or parking lot or whatever, they can open one of the virtual grocery stores. They can walk inside, do their grocery shopping, and then have it delivered to their homes. 現実世界のどこにいても、お店に I'm sorry, just a moment. すみません、咳払いしました。現実世界のどこにいても仮想世界のオンラインショッピングを実際に体験することができるのです。And simply doing it this way, providing this mixed reality shopping experience, Yihaodian was able to increase their revenue by 17% over only 3 months. この新しい複合世界の機能を使うことで、この3ヶ月間で 17% も売り上げを伸ばすことができました。And as you've just learned before, this is exactly what we also intend to offer. However, we are going to do it in a much broader way, such that we're going to allow any business to use real-world locations to place a mixed reality virtual store on top of it. 今までに私たちが見ていました通り、このアイデアは私たちのものと似たようなものになります。しかし私たちは現実世界の店に複合現実を重ね合わせるという点で相違点があります。However, we won't be limited to stores, right? So as I already mentioned, possibilities are almost limitless. You can use the mixed reality virtual world to place any kind of business or whatever offer you want to make, allow people to access it from the real world via mixed reality. 私たちは現実のお店だけに限られてはいません。この複合現実の世界は可能性が無限大なのです。And looking at the development of technology, we can already also clearly see that technology is providing us with the items needed to access mixed reality. この複合現実を実現するための技術というのももうすでに、できています。Now, while virtual reality is also still developing quite fast, and initially that's also how we had started out, building a virtual world that should have been accessed via virtual reality. VR の世界というのはすでに実現されています。それはVR の世界をこの VR の機械を使って体験するというものになります。However, business success also is highly dependent on your ability to quickly adapt to new trends as they develop. ビジネスの成功は新しい技術、新しいトレンドにどのように乗ることができるのかというのが大切になってきます。And right here, the recent release of the Apple Vision Pro mixed reality glasses, as well as the partnership between Ray-Ban and Meta to provide the first social media smart glasses clearly shows where the trend is headed. この Apple の新しい製品や、メタとレイバンのコラボレーションで作られたこのサングラスというので、VR の世界を体験できるという点で、どのようなトレンドがすでに来ているのかというのが、わかると思います。And by simply looking at the number
regarding AR, which stands for augmented reality equals mixed reality, we can also clearly see the growing trend here. この複合現実の市場の成長をこのグラフで見ていただけますが、この AR、青い部分ですね。というのが複合現実のところとなります。And what's also interesting to point out on this chart in detail is the fact that if you look at these bars, the blue bar stands for augmented reality advertising, and the gray bars show the augmented reality, where's the software, hardware and software. So this is exactly the space where we are also in ourselves, as we're also going to provide advertising as well. すみません。青の方が複合現実とさっき言ってしまいましたが、青の部分は複合現実の広告の部分のみを選択したものです。灰色の部分が複合現実のソフトウェアを表しています。この2つが AR の市場の成長を示しています。So by providing the mixed reality app, together with the possibility to use it for advertising, we cover the biggest parts of the projected growth in this field. この AR の市場を正しく把握することで、この複合現実の市場を私たちはうまく捉えていると考えることができます。And now, let's take a look into how you can participate in this trend. If there was a way for you to participate, would that be interesting for you? このトレンドの理解が深まった今、このトレンドに、うまく参加したいと思っている方もいるでしょう。Now, the way for you to participate in this mixed reality trend is by owning a part of the virtual world, the mixed reality world that we're using to unite with the real world. この複合現実に参加する方法の一つとして、複合現実の世界の土地を購入することができます。So right here on this picture, we can see this is the real world Manhattan Island combined with our virtual mixed reality version of it layered on top. これは現実世界のマンハッタン島の土地に私たちの複合現実の世界の土地を重ね合わせたものとなっています。Now, since it's still a virtual world, you won't be limited to having to be there, in the real location in order to access it. However, by combining both opportunities, we open up many more opportunities. これは仮想の土地であるため、その場所に実際に行く必要はありませんが、そこにすでに存在している土地と私たちの仮想の土地を重ね合わせることで、様々な可能性が出てくるのです。And now, remember what we said in the very beginning. Let me show it to you once more. 最初の方に見せたものを、もう一度見てみましょう。Imagine you could be among the first to invest in a new era of real estate, one that combines real and virtual worlds. Does it now start to make sense for you? 最初に言いました、現実世界とバーチャル世界を結合する不動産の新しい時代にあなたが投資する姿というのを想像しやすくなったでしょうか。So by combining the real world with mixed reality, allowing you to own land in the virtual version, you can now actually have the opportunity to become a landowner in areas where normally it wouldn't even be possible for you to acquire land there anymore. すでに現実世界の土地はもちろんすでに、誰かに所有されてしまっていますが、仮想の土地は今あなたが購入するチャンスがあるのです。And right here, thanks to NFT technology, which stands for non-fungible tokens, meaning it's unique digital items, and due to their uniqueness, they have value, meaning that they belong to you. この土地を NFT 非代替性トークンに変換することで、その固有の価値があなたのものとなります。
So you actually gain ownership, the virtual land that you acquire in the form of an NFT. You can store it in your own wallet. この土地を NFT の形として実際にあなたのウォレットに所有することができるのです。And while we're still in the construction phase, we already provide you with an opportunity to make use of your virtual land to generate passive income later on from renting it, but already today by attaching our virtual miners to it. 私たちは今成長過程であり、将来的には、仮想の店舗などを賃貸することも可能になると考えられますが、それまでの間、現在は、デュアルマイナーなどを置き、報酬を得ることができます。So we've talked about this. What will you be able to do? You can rent your land, to others who might want to use it for their business activities, or you can also resell it later on at a higher price. この購入した土地を賃貸で他の人に貸し出すことや、また、将来的に土地の価格が上昇したときに売却することもできます。And of course, you will also be able to utilize your virtual land. Just like in the real world, you can place buildings there. And within these buildings, again, you would be able to rent out, for example, virtual office space. 現実の世界と同じように、仮想の世界においても、この土地に、仮想の建物を建て、そこをオフィスのようにして、賃貸することができます。Just think about it. When you're walking into a store, it doesn't necessarily mean that the building where the store is located actually belongs to the business provider. Often they rent it from those who own the real estate just to do their business there. 現実世界においても、お店に入るとき、そのお店がその土地を実際に保有している、またはその建物を保有しているというわけでは必ずしもありません。他の人が土地や建物を所有しており、それを貸し出しているということもあるのです。And the same, as well as many more similar opportunities open up for you by becoming a virtual landowner here at Jim Street. 同じように仮想の土地の所有者となることで、このような様々なチャンスがものにできるのです。And here are just a few examples that prove the value of virtual land, as businesses have already shown that they're willing to pay millions of dollars to acquire land plots in virtual worlds. このような過去の例があります。このような過去の例は、仮想の土地に対して数百万ドルの大きな額のお金が動いているということです。And the first major brands are also already securing themselves their share and entering the virtual worlds. Banks are opening branches as well as fashion labels or car dealers. Everyone is setting themselves up for the future. 様々な会社がすでに仮想の土地を買い始めています。そこには銀行やファッション会社、または車の会社なども含まれています。And now, let's jump to the second product, our virtual miner, that I have just briefly mentioned already. 先ほど、軽く説明いたしましたが、仮想マイナーについて話していきます。So everything we have already talked about so far, we have to admire one thing: we are still in the construction phase. 今までに様々なお話をしましたが、一つご理解いただきたいのは、まだ私たちは成長過程であるということです。And I said admire, I think I meant to say admit. Hopefully you were able to translate it that way. So right here with the virtual miner, we created a very unique product that allows you, or for your virtual land that you acquire, to pay for itself. Now, how about that? 現在可能となっているのは、この購入した仮想の土地に、お金を生み出してもらうというシステムです。So, with our unique dual miner that we have recently launched for our platform,
you can attach this, what also comes as an NFT, to your virtual land. And by doing so, they will immediately start generating token rewards for you as a means of passive income. 私たちが作ったこのデュエルマイナーというシステムによって、それをあなたの購入した土地に建てることで、利益を生み出し、不労所得を生み出すことができるのです。And as the name dual miner suggests, you get 2 token rewards from just one dual miner. このデュエルマイナーという名前が示す通り、一つのこのマイナーの建物を建てることによって、2種類の報酬のトークンを得られるのです。Now, the first is Gymnet, which is our currency that we issue here within our virtual world that is going to play a major role later on. 一つ目はジムネットトークンです。このジムネットトークンというのは私たちのジムネットの仮想世界における通貨となっており、これからさらなる意味を持っていきます。So all the activities, everything that will take place within the Gym Street ecosystem is going to be paid via Gymnet. ジムネットの世界で行われるさまざまなアクティビティは、このジムネットトークンを使って支払われることになります。And by acquiring the virtual miners and attaching to your land, you can already start generating these Gymnet to accumulate them for the later usage, or sell them today, or stake them to increase the amounts, however you wish to go with it. このマイナーを立てることによって得られるジムネットトークンを、将来価値が上昇した時のために保有することもできますし、現在すでにこのトークンをお金に換金することもできます。また、将来のためにステーキングすることもできるのです。Now, since Gymnet has a finite token supply, we are going to see an end regarding the distribution of Gymnet tokens, and therefore we added as a second token reward Filecoin. ジムネット報酬には期限がありますので、そのため新しいトークンとしてファイルコインの配布を報酬として与えることも始めました。And Filecoin as the additional token reward simply serves dem Zweck, also es dient dem Zweck, simply serves as a means of generating passive income throughout or beyond the time when Gymnet's distribution will end. ファイルコインの役割としては、ジムネット報酬の配布が将来終了した後に、そこでも不労所得を作り続けるためのものとして使われます。Right? And Filecoin is actually a very interesting project because what they are providing is decentralized storage space that is already seeing a high demand as well. And by doing so, you will participate in the rewards being generated that way. ファイルコインというのはとても興味深い製品でありまして、それはすでに注目を浴びているDeFi、分散型金融のメリットを最大化したものとなります。すみません、もう一度確認します。Could you repeat the last part, please? Yeah, it's about decentralized storage space, and we will also provide decentralized storage space to the Filecoin network, thus generate Filecoin rewards that the dual miner owners are going to participate in to earn their passive income. すみません、もう一度確認しました。この分散型金融はジムネットにも存在するものであり、そのファイルコインを使用して、分散型金融に参加し、さらなる報酬を得ることができます。And as you can see here to the right, we are soon going to add additional staking options that will allow you to lock your token rewards in order to increase their amounts to earn additional APYs. 右の方に見えます通り、ファイルコインもステーキングするという新しい機能が追加され、そこで、最大 10% の固定年利を得ることができます。And then, right here, this is showing you, based on the current
token prices, by the way, we are right now in the phase where the token prices are rather low. Based on the current rather low token prices, you can see the ROI that you are expected to earn throughout the distribution period. 現在、トークンが安い時期となってしまっていますが、それにもかかわらず、ファイルコインの報酬期間内のうちに最大で、ここに示されている通りの、利益を生み出すことができるのです。All right. And of course, what's also important for you to know, both Gymnet as well as Filecoin are traded on the most popular exchanges out there. So you can always trade them, sell them, and do whatever you prefer. ここで大切になりますのは、この2つのトークン、ジムネットトークンとファイルコインは、それぞれ、世界でも有名な取引所で取引可能であるということです。And once more, I want to talk a little bit more detail about the staking options. そこで先ほど触れましたステーキングという選択肢についてもう少し深掘りさせていただきます。So you probably know about the magic or the power of the compounding effect. And here you can clearly see how it plays out. 皆様はすでに、おそらく複利の持つ、素晴らしい効果についてご存知だと思います。Right? So by default, if Filecoin were to, remain at the same stable price level and the expected amount of Filecoin that you would earn from the dual miners, you should generate 348% ROI. ROI is... return on invest, ROI. Okay. 現在の価格で、ファイルコインが推移したとしても、この配布期間が終了するまでに、投資対効果としては 348% まで、上昇すると見られます。And simply by utilizing the staking option to increase the amounts of Filecoin tokens, regardless of their price, you would already increase your ROI from 348 up to 800. ファイルコインの価格がこれからどう推移するとしても、ステーキングすることでその、対費用効果を高めることができます。And again, all these numbers are calculated based on the current token prices, and we highly expect those to go up during the next bull market cycle. この計算は現在のファイルコインの価格に基づいておりますが、この価格はこれから将来、どんどん上昇していくと見込まれています。And one more thing to consider is time. So do not expect these things to happen over a short period of time. ここで大切になりますのは、このような効果を短期的な視点で見ないことです。Those of you who are somewhat familiar with the cryptocurrency space, now we've already mentioned Bitcoin in the beginning. Here is Ethereum, the second largest cryptocurrency out there. このイーサリアムというのはビットコインに次ぐ大きな仮想通貨となっていますが、その推移をこのグラフで見ていきましょう。And this is simply to illustrate to you by showing you this graph, how it took Ethereum 5 years to go from, I think it was $1 in the beginning or even less, up to $4,810. ここで見えます通り、一番最初は1ドルにも満たないような価格であったイーサリアムが、現在では5000ドルに近づいている価格になっています。But as you can see, it takes some up and down cycles until you reach, these high levels. しかし、この大きな価格を到達するまでにも、価格は、小刻みに上下しているのが見えますでしょう。Now, besides the possible price increase or increase in value, imagine how much more one could have had they staked their Ethereum during this time period. このように上昇する
のが分かっていたとして、このイーサリアムをステーキングしたとしたらどうでしょうか？ All right. Well, now to wrap it up, I also want to go into our company because for sure you're also curious to see who is behind all this and how we will be able to deliver upon what I've just told you so far. 私が今話したような内容を誰が提供しているのかというのが、を今から説明していきます。So at first, I'd like to introduce you to our CEO, Frank Röhrig, and he is CEO of Meta Networks, which is registered as a free zone company in Dubai. This is our legal entity that operates Gym Street. 私たちの CEO、フランク・ルーリーですが、彼はメタネットワーク、ドバイにある会社の CEO となっています。And here you can see how Frank was already featured in various magazines such as Forbes and Founders, where he got interviewed about his vision about the metaverse, about uniting the real world with mixed reality. このフォーブスやファウンダーズという雑誌でも、彼のメタの世界におけるアイデアなどが掲載されています。Now, being a great visionary, Frank also understands that such a project cannot be done by one person alone. And he teamed up with Artashes Margarian, CEO of Codex, which is our development company, and Jordan Markov, CEO of ImmersiveX, the visual effects company. しかし彼一人ではなく、開発テクノロジーの分野におけるエキスパートである、左の方、マルタシェス・アルガリアンさんと、映画業界や映像などの専門家であるヨルダンさんの協力もあります。So Codex covers all the platform development, everything that you already see today when you log into your dashboard. コーデックスが現在あなたがログインしたときに見えるものをすべて、準備してきました。While ImmersiveX, the visual effects company that is originally working in the Hollywood movie business, as you can see here, they're working behind the scenes to create the visual part of Gym Street. 右の IMFX はハリウッドなどで活躍している会社になりますが、彼らがジムネットの、映像部門の担当をしております。And here I would just like to introduce you to some more of our team members, such as Alberto Mera, our token designer. So he's the numbers guy when it comes to these things. This is Rafael, our chief information officer. So he's leading the development team. David, our marketing officer. And then this is myself. My name is Timur. I go as communication officer. 彼ら以外にも、左の方からアルベルトが、トークンなどをデザインし、数値の専門家となっております。でラファエルが開発の専門家、デイビッドがマーケティングの専門家、そして本日参加していますティムールがコミュニケーションの専門家となっています。And even though we haven't added the names on this slide right here, this is just to show you a few more of the faces of the people that are constantly working behind the scenes to make things happen at Gym Street. すみません。Can you hear me? Now I can hear you again. Alright, good. 今紹介した人の他にも、その一部を今この画像に見せていますが、70人以上のメンバーで私たちは構成されています。And yeah, we are located worldwide. So our head office is located in Dubai as a free zone company. Codex has its office in Armenia and Yerevan. And Immersive Access Visual Effects Studios are located in Sofia in Bulgaria. 私たちは世界中の国々にオフィスを構えてグローバルに展開しています。本社はドバイの非課税ゾーンにありますし、コーデックスはアルメニアのイエレバンに存在し、映像の担当である IMFX はブルガリアのソフィアに位置しています。
And then right here is just to show you that only some facts and figures, the numbers that make up Jim Street, and also the fact that we already have partnered with quite a few strong business partners, such as Alpaca Finance or various crypto exchanges that have already partnered with Jim Street to join us on our vision, on our journey to creating the mixed reality virtual world. 私たちの複合現実の世界を現実のものとするために、ここに示されています様々な数値が見えますが、その他にも強力なパートナーが存在します。アルパカファイナンスは私たちの、通貨の取引を担当しております。Yeah, and then to wrap it up, a few words from our CEO, Frank, regarding our mission and vision. では私たちの、使命、そして私たちのビジョンを、話していきます。Right? And basically, the most important sentence, as we have thoroughly talked about today, is that our goal is to unite the real world with mixed reality, and of course, to invite you not only to join us on our journey, but also to become a part of it. 私たちにとって一番大切なことは、この現実世界と複合現実を結びつけるということです。そしてそこに、あなた方も招待し、共にこの世界を結びつけていくのです。Now, speaking of our journey, I'd like to invite you to, join me on having a look into the past from where we got started and what we've already achieved so far. その将来の話をする際に、今までに私たちがどのような過程でここまで成長してきたのかというのを説明していきます。Now, the whole project has initially started out as a DeFi platform, whereas DeFi stands for decentralized finance. 一番最初のプラットフォームとしては、私たちは、DeFi、分散型金融として始まりました。Right? And that's where we had established our first partnership with Alpaca Finance. ここで私たちの最初のパートナーであるアルパカファイナンスとの提携が始まりました。Now, we have soon grown past 10,000 members within only 2 months. 開始から2ヶ月でメンバー数は1万人に到達しました。And also important for you to know the fact that all our smart contracts that are driving the platform are externally audited by two of the most reputable auditing companies in the blockchain space. 私たちはブロックチェーンの世界における2つの大きな監査会社から、監査を受けております。Yeah, and then right here in August of last year, 2022, that's when we actually launched the Metaverse and initiated our virtual land sale. そして去年の8月、2022年の8月から私たちのメタバースの、土地の販売が実際に開始されました。Now, shortly after the launch of our Metaverse at Jim Street, we had attended Crypto Expo in Dubai, where we won the most innovative DeFi project in 2022 award. その2ヶ月後に、クリプトエクスポに参加し、そこで、最も革新的な DeFi プロジェクト2022を受賞しました。And also interesting for you to know is that we had already launched a co-branded crypto debit card, which is currently on hold, but we are in negotiations with a new card vendor, meaning that you will soon be able to make use of this product again as well. 私たちはすでに、仮想通貨のデビットカードを発売しておりましたが、また新しいパートナーとともに、これの再開を、もうすぐします。And then a few months ago in August, we had relaunched our affiliate plan, making it much more attractive for our affiliates, allowing you or giving you the opportunity to earn commissions by recommending our products. 今年の8月には、私たちのアフィリエイトプランの更新がされました。そこで私たちは、
他の人を紹介することでさらに利益を増やすことができるというシステムを構築しました。And right here, I'm not going to talk much detail about this slide. This is just to give you a little sneak preview as to expect quite a lot to happen here in the coming years, 2024 and 25, when we plan to launch this mixed reality app that we've talked about in the beginning. ここはジムストリートの将来の話になりますが、深入りはしませんが、このように見えます通り、複合現実の世界をより近く感じるように、様々なものを導入していきます。And now, as we're coming to the end of today's business presentation about Gym Street, let's have a look. If you're completely new, what would be the best way for you to get started? あなたが、完全な新人、新しくこの世界を体験するとして、どのように、始めるのが一番いいでしょうか？ Right? While you could just go ahead and purchase a single land parcel and single virtual miners, you can also do this by purchasing one of our super bundles, where you'll get those combined at a greater value that you can then get at a beneficial price. この仮想不動産の市場に参加するためには、まずは土地を購入する必要があります。その土地やマイナーをよりお得に購入するために、このように、大きなバンドルセットで、値段が表示されています。Now, just one little thing to mention, as we're having a little overlap that by coincidence is happening today. These upgrades that you see here, don't worry about those. They are being removed today. So it's all about virtual land and miners. ここにはまだ、このアップグレードという機能が表示されていますが、これは今気にしないでください。このアップグレードという機能は、これから撤廃されることになりました。And finally, for those of you, when you're completely new to Gym Street, from the moment you register, you have a 30-day time period to make your purchasing decision. And if within these first 30 days after you've registered, you decide to purchase one of our super bundles, you can take take advantage of our NFT Turbo, which allows you to get these super bundles at an even better price than it's already the case. そして新会員の方に30日間限定で、このようにスーパーバンドルを購入していただくと、それをよりお得な価格で購入することができるチャンスがあります。So now that you've received or gotten some insight, hopefully I was able to convey our message, our vision to create the mixed reality world, to unite the real world with mixed reality. 本日のウェビナーで私たちの現実世界と複合現実の世界をつなげるという私たちの考えがより理解できたかと思われます。Right? If this has now sparked your interest, if you would like to learn more about Gym Street and our vision and how you can actually participate by becoming a virtual land owner, I highly recommend that you speak to the person who has invited you to this webinar today. この世界により興味を持っていただいた場合は、このウェビナーに招待してくれた方にもっとより多く話を聞いてみることをお勧めします。Remember, it's our objective, our goal to create a worldwide community of 1 billion users. And for sure, we would love you to be part of it as well. 私たちの目標は、この10億人のユーザーを、迎え入れることになっております。そのため、新しいメンバーにあなた方が参加することは、私たちはとても嬉しく思います。All right, guys. So thank you so much for your valued time. Thank you for making it a priority to join our live webinar tonight. I sure hope that I was able to deliver some value for you. この忙しい中、このウェビナーに参加していただくことを、選んでいただき、誠にありがとうございます。